Quando scorreggiavo da bambino Oh, e l'ha sentita cosa ha fatto? Una puzzetta ha fatto Che bellino, no, bravo, bravo Non puzza neanche tanto No, bravo, che bravo questo bambino Non è che apre tranquillamente, fanne, fanne Quando scorreggio ora Eccola, eccola Aia, aia, basta Aia, aia, basta, scusa, scusa, scusa